Side suj. Sarang. Kalau kita di Jupri. Boleh kita sangka bola udah kena Jupri. Udah begini Arul ya, habis giginya. Jangan taruh gitu, sakit dulu. Udah sakit di sini. Enggak. Iya memang udah sakit, tapi kan jalurnya itu kita harus rapikan dulu baru. Jadi dokter ini karena gue batuk. Kemarin batuk lama. Kita batuk karena apa kah? Suka kena angin malam. Baru asap rokok, saya nggak tahan misalnya asap rokok. Padahal kita tidak merokok. Mau di apa semua teman-teman merokok? Iya bahaya.